Masiniroha madihamu dohot dame nasian Tuhan debata amattai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madihamu akadongan pinaradi dodison bahan pangurupi di nama ngaradi jamita hita tu ari mingguon. Minggu Judika 26 Maret 2020 anggiat marguna. Atong jumulo mahujaha hatani turpuk jamitata natar surat di buku ni panurirang Hesekiel bidu 45 ayat sia sahat rodi ayat 10 pitu tapai hutihut ma. Songonod dohatani Tuhan Jahoba tung natorbang dohamu ale akka iduk ni Israel. Paholak kamu ma pangarupao dohot hamagoan. Jala ulahon hamuma uhum dohot hatigoran. Pasohot hamuma panosak muna mangojar-ojar bangsokku siap pertalianna ninna Tuhan Jahoba. Ikon masa dihamu tibangan nasitong dohot apang nasitong dohot poting nasitong. Yang go apang dohot poting ikodus tu tulukna asa sapar 10 ni sada tuhukad do sada poting. Jala sapar 10 tuhukad do sada apang ikut tuhukad do panuluhanna. Alayang go sada mas ikut 20 ringgit do. 20 mas dohot 25 mas dohot 15 mas ikut sada tail dihamu. Odo peliat tatingan si guguam munai. Saparonom ni sada apang sias sada tuhukad dahanon. Jala saparonom ni sada apang sias sada tuhukan eme. Ia aturan ni miyak ikom marpoting do buanonna. Sada poting pasapuluhon sian sada pikul. Asa 10 poting gabe sada tuhukan. Ay 10 poting do tongon sada tuhukan. Jala sada anak ni biru-biru siat 200 biru-biru siat tano ni Israel natakas di aek bahe pilihan si panganon. Pilihan si tutungod dohot pilihan hamoliateon. Bahen pardengganan nasida ninna Tuhan Jahoba. Ikon sadok bangso ni tanoi margugu tu pilihat tatingani di iduk ni Israel. Ikon radotan ni iduk hidot tong akka pilihan si tutungon. Pilihan si panganon dohot pilihan si inumod diak ka ari raya. Diak ka poltak ni bulan. Diak ka ari sabat pe rodi sadok ari raya bolod di pinopar ni Israel. Ikon ibana patupaho pilia perdosaon. Pilihan si panganon. Pilihan si tutungon dohot akka pilihan hamauliateon. Bahin pardengganan di pinopar ni Israel. Ido sahatna. Hamu akka dongan topik ni minggu di ari minggu Judika ima ulahon uhum dohot hatigoran. Lakukanlah keadilan dan kebenaran. Masairikot do sada pangatusian hita tu lapatan ni uhum dohot hatigorani. Keadilan dan kebenaran. Alani ini uji do manguhal dia do tutu lapatan nina dua hatai songonon. Parjolo uhum manang keadilan mangihut to bibeltai dada suhat-suhat pardos-dosan. Jadi dalam prinsip Alkitab keadilan atau yang adil itu bukan dalam porsi sama rata. Satonga-satonga manang 50-50. Dang songon perbagian nasomal bagi ris. Sada diho, sada diau. Dua diho, dua diau. Dang songoni. Uhum manang keadilan atau yang adil. Ima naginoranna hobar turuhut manang aturanna. Keadilan adalah porsi menurut aturan atau sistem atau undang-undang yang sudah ditentukan. Laho pamurahon mangatusi isarana songonon. Molo dipertuturot dihabatakon adong do na ginwara dalihan na tulu. Ima hula-hula dongat tubu dohot boru manang pamuruon. Molo masa pesta adat nasa natargoar horong boru manang pamuruon ulaon na marhubas ma makubasyak kanarikot. Ido hatotuan na. Alani molo boru manang pamuruod do iba di sada-sada ulaon nang parpangka na tibbo nang pejabat ibana iko gabi parhubas do ibana disi. Tunguli bazuna dang boy ibana huddul di huddulan ni uduran ni hula-hula.
Songonido nang molohorong hula-hula. Nang pe dang paradongar rupani. Nang pe dang apala denggan ulaon na. Manang dang denggan parabiton na. Dibuat mahudulan na di odoran ni hula-hula. Unang saya na yang marhubas rohana. Dongat tubuh pe diboto mahudulan na di samping ni hasuhuton. Ima uhum. Jadi uhum sian konsep ni Alkitab ima ojak diha ojakan na. Manang peak diha peahan na. Keadilan adalah ketika semua orang menerima dan mendapatkan serta melakukan apa yang menjadi hak dan kewajibannya. Songonido nang perjabaran nungadong aturan ni molo sahat jabar tu hasahatan na ima uhum. Napaduahon hati goran manang kebenaran mangihut tu bibil tai ima molodos hata nang pabainan na. Keadaan yang sesuai dengan apa yang seharusnya. Teori dan prakteknya sama. Minua majo ilustrasi narupani. Adong do merek ni minuman teh botol. Alai kemasan nadang di botol. Di kotak do. Adong do kaleng roti. Alai isina rengginang manangkab bang loyang. Jadi dang sitong bay. Dang tigor bay ngapili bay. Alani i hiranadus dunia lapatan ni uhum dohot hati goranon. Ido ubahen na sai torus do na dua hatai uhum dohot hati gorani dang tersirang. Keadilan dan kebenaran sering disandingkan sebagai dua kata yang tidak terpisahkan karena memiliki makna dan tujuan yang sama. Nuaing tahu hal matur puktaon na parjolo di ayat 10 di surat todo ikon masa dihamu tibangan nasi tong dohot apang nasi tong dohot poting nasi tong. Adong manang piga-piga hata narikot tatak kasih disi. Jala manghuton ensiklopedia Alkitab omma dibayal lapatan na. Naparjolo tibangan nasi tong diterjemah tu bahasa Indonesia neraca ima alat ukur manang alat takaran untuk menimbang emas, perak, tembaga dan lain-lain. Napaduahon apang nasi tong di bahasa Indonesia dibaik warna Eva. Alat takaran untuk bahan komoditi yang berbentuk biji-bijian dan tepung. Napatuluhon adong di surat todesi poting nasi tong di bahasa Indonesia dibaik bat. Ima alat takaran untuk bahan komoditi berbentuk cairan. Masada hatot tuon naniaturhon ni debata di bangsoi. Layang gua kesatuan berat dohot volume na genoran na di ayat na mangihu di tupuk taon ni naroha dang pola rikot patorango ni. Isarani sikal, gera, mina, homer dohot kor. Sudah nai satuan berat dohot volume mai. Alai nama saya rikot idota bahasa pola diodolhon akka alat ukur timbangan dohot solup di trupukon. Ima ala masa situasi di tonga-tonga ni bangsoi akka naso uhum dohot naso sitong na niulahon yakka pejabat pamareta akka panggonggomi turayakna. Terjadi ketidakadilan yang dilakukan oleh para pejabat pemerintah dan raja-raja kepada rakyat miskin dan jelata. HP dang margogo jaladang margolle akka rakyat nai mangalona sida. Mulai sian transaksi jual beli dionan. Sahat tu na mabuat tano ugasan ni rayakna. Sahat tu na pabiding pilihan si pasahatut tu bagas joro. Sian hasil ni na manggadis tano. Alanong diatur hokyani iko pasahatut dudeba siya tuhor ni tanoi tu bagas joro. Adong namar simokkel. Mabait tibangan nasala dionan. Isarani songon naulo masa nuaing. Tarida donia ditibangan nai pas sakilo. HP molo ditibang tu tibangan na asing holas siya ondo. Ido asaridok dia 10 duai. Alayang go sada mas ikut 20 ringgit do. 20 mas dohot 25 mas dohot 15 mas ikon sada tail dihamu. Bagi kamu satu sikal sepatutnya sama dengan 20 gera. 5 sikal ya 5 sikal dan 10 sikal ya 10 sikal dan 50 sikal adalah 1 mina. Odo si bos sirina gabe disuruh debatama panurirang Hesekiel madok tuak kapanggonggomi ni bangsoi. Songon nasi nuraton na dia siai. Paholak kamu ma pangarupao do tamagoan
jala ulahon hamuma uhum dohot hatigoran. Pasohot hamuma panosak muna mangot jarotjar bangsokku siap pertalianna ninna Tuhan Jehovah. Cukuplah itu hai raja-raja Israel, jauhkanlah kekerasan dan aniaya, tetapi lakukanlah keadilan dan kebenaran. Hentikanlah kekerasanmu yang mengusir umatku dari tanah miliknya. Demikianlah firman Tuhan Allah. Nuaing nagabi suku-sukun, masa dope nuaing nasongoni di partikian nuaing? Halusna masa jala masahian. Atau ngahama tanggung jawab ta do ciulahonot ta, patuduhon hapor siot ta, na dohot do hita pajongjong uhum dohot hatigoran. Songon sahala Kristen hita, totu ikon pakyot ta do suha-suha ni uhum dohot hatigoran, manghut tu bibel tay, ido situhuna. Kita harus memakai standar nilai Alkitab untuk melaksanakan keadilan dan kebenaran dalam hidup sosial kita. Dan itu adalah kemutlakan. Ikon hobar tuha porsiao di hatani debatado pakyot ta suhat di na mangulahon uhum dohot hatigoran. Alana adong do standar na asing. Taringot tu uhum dohot hatigoran na mengahuton poda na asing. Standar keadilan dan kebenaran kitab suci yang lain. Na sodos bahkan maralo tunanidok ni bibeltai. Isarana rupani adong do poda na mangalowas mersi dua-dua. Ada kitab suci yang melegalkan poligami. Totu uhum dohot hatigoran doi manghuton nasida nang pemaralo tu panggorani rohanya kaparupuani. Badang boyat tong pakyot tay gabe suha-suha dihita. Sotong lasu marsi dua-dua no nakkaama, manang marsi tulu-tulu, manang marsi opat-opat. Ikon na di bibil taido suha-suha bainota. Songonido nang dinamangulahon uhum dohot hatigoran. Omma to nani hatani debata na ikko siulahonot tapajongjong uhum dohot hatigoran. Ajakan firman Tuhan untuk kita adalah hidup dalam keadilan dan kebenaran. Songon na sinorahon ni trupuk minggutta, ulahon uhum dohot hatigoran. Lakukanlah keadilan dan kebenaran. Mangulahon uhum dohot hatigoran, ima sada sikap na proaktif, parjolo. Baunang ulaho padoboon, jangan lakukan penindasan. Penindasan paling tidak sudah mengambil kenyamanan dan ketentraman orang lain. Apalagi menindas dengan memakai kuasa dan kekuatan untuk merampas hak orang lain yang membuat kehilangan apa yang seharusnya menjadi miliknya. Harani molo perpangkat to manang nagugo ho, saya unang mapakai mamusa dohot madobo ugasan ni dongammu. Paduahon unang ulahon na mangototoy, jangan lakukan penipuan. Mangulah pangototoyon, melakukan penipuan adalah kejahatan ganda. Karena di sana terjadi dua kejahatan. Ima, ketidakjujuran dan kepalsuan. Isarana songonon, tingot tamu do pera cerita manuhor mangga di sadakota. Molo di suku pertiga-tigai, tonggido manggamon, dia lusido. Tonggi, HP asomdo. Inu nga masuk itu namang ototoy, ketidakjujuran. Dungi tatuhorma mangganani dok nai tonggi, HP asom. Mana tardok kepalsuan. Jadi unang say olo hita manipu manang mangototoy. Na tigor-tigor naima. Napatuluhon asasahat hita tu na mangulahon uhum doh tatigoran hobar tu na tinonahon ni bibeli. Untuk melakukan keadilan dan kebenaran menurut Alkitab, dang say holan na duay, dang say holan dang madobo dohot dang mangototoy. Tidak cukup hanya berhenti melakukan penindasan dan penipuan. Alai ikosah do tu na memperjuangkan dohot membela, mangapini kazol mana agawad di hakna, paulakon ugasan ni halak dohot akan nagabe tohap nahian. Keadilan dan kebenaran yang lebih nyata dalam konsep Alkitab adalah memperjuangkan dan membela hak-hak orang lemah, berusaha mengembalikan apa yang seharusnya menjadi milik mereka. Halak na mangulahon uhum dohot hatigoran, ima na memperjuangkan akan nilai-nilai na seharusnya di tempatna. Orang-orang yang melakukan keadilan dan kebenaran adalah orang yang berjuang mengembalikan nilai-nilai yang seharusnya pada tempatnya. Mengembalikan hak kepemilikan kepada pemiliknya.
Inilah nilai yang membuat ajaran Kristen itu begitu istimewa. Uhum dohot hati goran marhararoat doi sian bakko ni debata. Itu adalah karakter Allah. Allah ni idang boy patongot tongono ni manang tu dia pe, manang tu tikisongod dia pe. Tidak dapat disesuaikan dengan sesuatu di luar dirinya. Allah ni do uhum dohot hati goran mutlak doi. Dang ditotuho ni berdasarkan keadaan. Dang boy mamereng dilapik. Dang boy mamereng situasi. Ido asa taingot ma nidok ni Tuhan Yesus di Matius 5 ayat 37. Songonom mahatamuna olo anggo olo dang iya dang nasa nagadda siani sian na jahat doi. Jika iya hendaklah kamu katakan iya, jika tidak hendaklah kamu katakan tidak. Apa yang lebih daripada itu berasal dari si jahat. Na mangihut hamak kadongan uhum dohot hati goran dada holan interaksi sosial ni hita tu dongan jolma. Alai namar laku doi nang tu relasita tu debata. Jala hatarida anna ima dina rade hita manggohyak kapelean naung niaturhon ni debata. Songon na niaturhon ni tu hatai tu hala Israel diturpukon mulai siya naik 10 tolu. Ima sada hatotuon naik konsigohan ni hala Israel. Songon taddani na olo nasida jala uduk tu hatotuan dohot uhum ni debata. Songonido nakita di partikiat ta senuaing. Di huriat ta arong do hatotuan pasahaton pelean alai penetapan nai dang mangihuton nilai, dang mangihuton jumlah manang nominal. Persembahan kita saat ini ditetapkan tetapi penetapannya tidak berdasarkan nilai atau jumlah atau nominal, melainkan dengan sistem. Ketaatan kepada ketentuan ini adalah membuktikan bahwa kita mengaku dan percaya bahwa Allah adalah sumber dari segala berkat. Molo uduk hita tu sistem na niaturhon ni huria taringot tu parpelianon, ido tadda ni haudukota dohot haporsiauta namar hatopotton debatado mula dohot mual ni nasa pasu-pasu. Ibana do namangalew saluhut na akan adenggan di bagasan nguluatta. Jala sianima tapasahat tu ibana gabe pelian. Sianop petaboto do ibana do debata natigor jala paruhum natigori. Sasitonga dang apala dihapur luhut debata perpelian atai mangihutton bilangan na. Iko belga manang dang boy mekmet. Dangi na diharikoton debata. Pilihan na hinarikoton ni debata ima na niodjar ni dina taparhatopot ibana do harorwan ni salhut. Ido no marga di debata. Pas hak pilihan na niodjar ni haporseaon boy do mabelas rohan itu hatai. Alani inarikot di debata dang belgana suak-suak di hajol maon. Alai sian motivasi na mangodjar bahasa kota leani. Ima pengakuan dohot roha mauliate. Tengok masa ada peristiwa na biniida ni Tuhan Yesus sada ina na mabalu pasatop pilihan na holad 2 rimis manang 2 peser. Di Lukas 20 sada ayat 3 sak topat di surat todo disi, aku berkata kepadamu sesungguhnya janda miskin ini memberi lebih banyak daripada semua orang itu, sebab mereka semua memberi persembahannya dari kelimpahannya. Tetapi janda ini memberi dari kekurangannya, bahkan ia memberi seluruh nafkahnya. Alani ido pasato pelean na nyodjar ni roha mauliate dohot namar hatopotod di haburjuo dohot habasaon ni debata. Ido na mangulahon uhum dohot hati goran di adopan ni debata. Alani ingulu na ninalomon ni roha ni debata na ing patuduhonot ta doi marhite haudukot ta di hatana. Sebab dengan ketaatan kita kepada firman Tuhan, itulah yang terus memotivasi kita untuk berlaku adil dan benar kepada sesama dan di hadapan Tuhan. Atong saya taulahom may uhum dohot hati goran manghuto kaporsiot tadi tuata Yesus Kristus ay ido na dihalomohon ni rohani debata sian ngulutta. Amen.